On salminaama musiɓɓe kala ko e korɗo, mes salutations à toutes et à tous. Haray o vidéo ɗo e ko ɓeydugol kadi fayin yimɓe ɓen wonɓe ɓen arde ka leydi ga e tawde disposition ji kesi ko ƴetta wano buy nani fii mun e ko ɓenta ɗon El Salvador. Ɗun ko mo iwi Turquie, ɗo anndi o aray, ko ɓenta ɗon Bogota, ɗun ko e nder Colombia on, iwa ɗo non ara El Salvador. O wi'i jooni, ɓe waɗi disposition ji e tawde mo feƴƴay ka frontière ɗon, il faut que ɗuma ka aéroport min nayno, il faut que on tigi yoɓa mbuuɗi ko innete 1131 dollars. Ɗin ɗon, a yoɓay ɗi ɗon si feƴƴa, si a yoɓaali ɗin ɗon, ɓe jaɓataa embarqueɗaa fii feƴƴugol yaara hella Nicaragua. Haray ko fii honno woni hoore o vidéo ɗo, ko yimɓe ɓen anndu so ɓe arde, na paasi ɗum tun ɓe yoɓoto. Anndi ko ɗum yetton toujours. Ko on anndu kon ɗon kon tawde, c'est extrêmement important. Haray non kadi kala e wonɗo e laawol ngol en torike Allahu Lanɗo on, Allah neena on tigi o hewta e jam. E ko ɗum non toriɗen Allahu Lanɗo on. Ko men woni waɗde ɗo, wonaa encore une fois découragegol goɗɗo, mais ko anndingol on ko tawoton ko ton aru heɓon ko ɓenta kon embuscade. C'est que aron bloquo ɗon tawa on anndaa no gerdon, tawata ko à partir de ɗon ka men wono ton e noddugol yimɓe, expliquana ɓe, e ma lanndo ɓe mbuuɗi. Wonaa ko yoɓoton kon tun, na billet avion on tun. Voilà, comme je le disais, vous avez vu la nouvelle disposition qui a été prise. Et ça, c'est contre les Indiens et les Africains. Pour ceux qui voyagent, pour ceux qui ont le rêve américain, je vais dire. Et maintenant, ils ont mis une nouvelle disposition au niveau de El Salvador. Et tous ceux qui quittent l'Inde ou l'Afrique, en tout cas les Indiens et les Africains, ils ont pris une disposition là-bas, comme quoi tout passager, toute personne qu'ils laisseront voyager vers Nicaragua doit forcément payer un montant de 1131 dollars et ça, c'est obligatoire. Si tu ne payes pas, on ne te laisse pas passer. Donc, c'est juste dire aux gens, pour ceux qui ont le rêve américain, comme je le disais, soyez prêts, soyez prêts économiquement parce que il y a plein d'embuscades sur la route, il y a plein, plein de dépenses en dehors de ce que vous dépensez pour monter dans l'avion et venir. Ne pensez pas qu'une fois dans l'avion, l'argent que vous financez, les gens que vous voyez, vous achetez un billet, par exemple, à 6 000, à 7 000 ou à 8 000 dollars, ou à 10 000, à 12 000 dollars, ne pensez pas que c'est fini. Il y a des dépenses aussi qui vous attendent devant. C'est pourquoi vous devez être prêts économiquement pour tous ceux qui veulent emprunter la route en passant par la Turquie, comme on le dit toujours, Bogota, venir El Salvador et continuer à Nicaragua. Et pour maintenant emprunter les bus, pour ceux qui ont emprunté la route, en tout cas selon ce que nous apprenons, là aussi à partir de Nicaragua, c'est les bus que vous empruntez pour aller, des fois même des motos, je ne sais pas trop, mais là aussi c'est extrêmement cher parce que là-bas aussi, selon ceux qui sont actuellement là-bas, plein de gens se sont confiés comme quoi, à ce niveau aussi, les prix ont triplé, pour ne même pas dire doublé. Parce que là où des fois ils pouvaient demander 200 ou 300 dollars, ils n'hésitent pas de demander aux gens 700 dollars, 800 dollars. Donc ça, ce sont les témoignages des gens qui sont là-bas. Beaucoup même, à cause du manque d'argent, sont bloqués dans ces endroits. Et leur tolérance est une tolérance zéro. Parce que les gens d'abord qui ne vous connaissent pas, ils n'ont pas de pitié sur les gens. C'est pourquoi nous prions à toute personne qui souhaite vraiment voyager, et préparez-vous conséquemment, économiquement. C'est extrêmement important. Et également, aux États-Unis, vous avez entendu parler certainement que dans l'État de Texas, ils veulent voter une loi là-bas, ils veulent mettre en œuvre une loi comme quoi toute personne qui sera appréhendée ou qui sera arrêtée dans cet État de Texas, c'est-à-dire qui est un immigrant, quelqu'un qui n'a pas du papier, c'est-à-dire quelqu'un qui est illégal, au fait, sur leur territoire, là-bas, à partir du mois de décembre. En tout cas, s'ils parviennent à mettre ça en œuvre, C'est un projet. La personne doit faire 6 mois de prison et au-delà, tu dois payer une amende de 2000 dollars. Donc, si vous ne voulez pas avoir des problèmes, vous savez que vous n'avez pas les papiers, il faut éviter l'État de Texas. Il faut l'éviter. Vous savez, je vous ai dit ça ici. Les républicains, généralement, n'aiment pas cet afflux. C'est pourquoi vous avez suivi ici ce que le reporter de TF1 a dit par rapport à ça. Comme quoi, c'est quoi la politique? Parce que souvent, les gens qui sont vers le sud là, la plupart, ce sont les républicains. Mais le plus souvent, une fois que les gens rentrent, ils les orientent dans les États des démocrates. Et pourquoi ils les orientent dans les États des démocrates? C'est une politique qu'ils ont mise en place. C'est pour que les États des démocrates soient inondés. Et à partir de là maintenant, ça va aussi certainement pousser certains démocrates à se plaindre au problème de travail, problème de ceci, cela. Et ça, ça va donner certainement raison à eux, les républicains, parce que c'est leur politique, hein. On a suivi bien ce que ce dernier a dit. C'est pourquoi toute personne qui rentre, on dit: allez-y à New York, c'est là où il y a du boulot. Allez-y à New York, c'est là où il y a facilité d'avoir des papiers. Et les gens, ils viennent, c'est pourquoi actuellement New York est inondé, il y a plein de monde. Mais tout ça, c'est une politique mise en place. Mais tout ce qu'on peut souhaiter à Dieu, à tous ceux qui se sont déplacés, c'est pour les faciliter les choses. Respectez les règles du pays, respectez les lois de ce pays, ne vous mêlez pas dans de faux problèmes, vivez votre vie. Je pense qu'avec ça, vous n'aurez aucun problème. Parce que les États-Unis, en tant que tu fais pas quelque chose qui peut les pousser à t'arrêter ou à te rechercher, tu peux passer ici durant des années, personne n'aura besoin de toi. Aucun policier aussi ne peut te rencontrer comme ça seulement dans la rue et t'arrêter. Là, ils ont cette civilisation. Pas pour ne rien, ils disent qu'ici, c'est freedom, c'est la liberté quand tu rentres. Mais quand tu fais quelque chose qui peut les amener à te rechercher, là aussi, ce serait très compliqué. Haray musiɓɓe, on faami ɗon, e haray wano o État mo ɓe innata Texas. Haray ɓen ton hiɓe faala waɗde, faala ƴettude disposition ji kesi à partir du décembre. So ɓe applique ɗum ɗon, so tawi ɓe waɗi ɗon en vigueur, haray kala naatuɗo ka leydi ɗo, so tawi o alaa kaydi, ko yo évite on État Texas. Hay si ɗo mari ton musiɓɓe ɓen ni yo yahu, ko yo reeno e on État ɗon e tawde kamɓe on ton hiɓe décidi ko innetee kon, wonandema kala mo ɓe nangi ton, tawi a alaa kaydi, a alaa kaydi e nder leydi maɓɓe ndin ton. E haray ko a anndu, ɓe sokete kaso mo lebbi 6, e kadi men ɓe ittinte 2000 dala, 2000 dollars. Ɗin non a yoɓay on amende ɗon, e tawde waray a violi sariya maɓɓe on e nder hella ton on. Ɗon anndi non hella ton ko républicain ɓe ɓurdude ton, so yi kadi buy no arde ko hella New York on ɓe woni arde, ko tawde kamɓe ton ɓe inna yimɓe ɓen yo ɓe ardu hella ga golle weli heɓude, ga programme ji buy weli heɓude. Woto jento ɗon waawi yaade e État ji buy kadi. Haray na ɗon, parce que on nani ko 50 États identifié, ndaaron ko honto waawto yaade. Amérique ko adunawil, ko adunawil. Na yimɓe ɓe yi'u jama on ɗo sikka le monde se limite à New York. Non. Ko so yeeɗi a État ji an ɗon, on yi'a espace ji, on miijoto wo so tawi, au fait, ɓee ɗo hay si tawi waɗi duuɓi jelu, so tawi ɗo waawa hewde. So yehi gila 1991, si je ne me trompe, gila 1991, hitaande kala yimɓe aray ɗo, haray kadi ko loterie, ɓe okkay wano 50 000 visa. Ado ñan, ado ɗum hari ko 100 000 visa ɓe okkayno hitaande kala. Ɗum kadi ko loterie, ɗum kadi sa heɓi ɗum ɗon, a ari ɗo ko kaydi honɗa ardude e mum. Ɓe okkete kam men kaydi duuɓi 10, a taway ndin ɗon no woni ɗo prêt. Ko wonan ma o ko yoɓugol frais ji ko landaɗa kon, applique a fii mum, lanni a hendike ɗon duuɓi 5 kadi si feƴƴi ɓawto mum, so tawi a bonnaali fuu so e nder leydi ndi, ɗa respecti sariya leydi ndi, tagol nationalité leydi ndi. Ɗum non quand même sa applique ɗum ɗon a yaha waɗi examen o, a gañike, ɓe jonnete nationalité leydi ndi. Ko ɗum woni sa ari ɗo haray misal kaydi arduɗa, après duuɓi 5, hiɗa waawi wonde citoyen américain. Donc ko anndingol ɗon ko yimɓe yaajuɓe ɓaawo, so yii fop hannde no, au fait, no sunaniiɓe, e wonaa meere, fop hannde no ƴetti ɓe référence, ko tawde kamɓe hiɓe yaññi ɓaawo ngon, e kadi ɓe organisi, parce que naa ɗuuɗugol ngol kadi tun. Donc, 50 États no e nder leydi ndi, to sikku tun ko New York. So yiyande yimɓe, woɓɓe no waalde ka yaasi, woɓɓe no waalde e jaamiwje, bien que woɓɓe yiɗaa ɗin haalaaji yo nane, to sikku kadi ko nokkuyel ɗin fof. Ɗum ko New York ɗo, ko tawde heewi woni haa hewti nokkugol. Maa ɗum étatji buy no woodi, ɗon waawi yawde tranquille. E kadi, point ngo wonɗo très important. E so on ƴetti adresse, parce que on yi'i o suka mo ɓe innata Amadou Tidiane Diallo, duwanooɗo présentaade ka Federal Plaza New York ɗo, ko duwanoo yawde ɗon, o yiida e juge on aranno makko on, parce que hiɓe inni kala arɗo ɗo ka leydi ɗo, so ɓe jonniima rendez-vous, surtout rendez-vous ma arano on, ko a rew reweteɗe ɗen fof, haray a raataali on ɗon. So a raatii mo, haa ɓe wonoyi ɗaɓɓutugol ma, ɓe yi'i ma, anndutu an on ka natteteeɗo, c'est automatique. Jooni non, e évitugol non fof, ko yo on accu mélangugol programme adresse ji mon ɗi. So on heɓi adresse, ko lettre ji mon ara. Si on change on adresse ɗon, na yo on change mo tun, sikkon haaju gasi, ma yo on ka poste, office ji, indicanon ɓen non ton, si on changeali ka système USCIS on, ka système immigration, tigi tigi on changeali, parce que haray ɓe jonni option ji fii mon. Si on changeali nder ton on adresse mon ɗon, annde haray kala lettre mon arɗo, ko leer adresse mo watti ɗon on jonnude, ko on ɗon ɓe ɗumannoto. Yimɓe goo non ka men no waɗde piiji goo wonɗi très dangereux. Ko en watta yili muraadu moƴƴuru e muɗum. O anndi min mi arta mi wola ɗo fii ko welata mi ɓen kon, ko nafata ɓe kon, ko ɗum mi wolta. Donc, ɓay non enen yimɓe men ɓen ko ɓuri kon, au fait ko welata ɓe kon, ko ɗum ɗon ɓe yiɗi. Mani kaɓɓello no enni, wo piiji goo no ton, hiɗi welama haray nafa ma alaa e mum. Goɗɗum goo no ton mettama tawata pellet ko e nder ɗum ɗon nafa ma woni e mum. Donc min mi puusata to yimɓe ɓen, are, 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 sans mi wolana ɓe ko honno ɓe woni tawde. Ko tawoton kon, so on anndi ɗum ɗon, on waaway préparade conséquemment. En yiɗo woɓɓe no waɗde piiji wonɗi très dangereux. Ƴetta ɗo jooni adresse ma, jonna goɗɗo. Ko honno ɓe woni waɗde woɓɓe ɓen? Ko ɓe ƴetton adresse, ɓe jonna goɗɗo goo, ɓe wolanaali jooma adresse on, jooma e suudu ndun tigi. Si on waɗii ɗum, annde on falli hoore mon. Parce que e misal jooni, min si mi jonni ɗo jooni e misal adresse an goɗɗo. On ɗon, ko min jonni mo. Lan anndi, ɓe wawi lan noddude. Ɓe lanndo lan, a, kaari jo ari ka frontière ɗo. O inni ka, ko honno ko ka ma woni yaade. Ko non woniri. Mi lan wawi confirmude, min na hii. Ko min jonni mo. Ɗon c'est ok. No ara ka message ɓe lanndota goɗɗo. Ɓe lanndotaako, ɓe noddata jogitiiɓe ɓen adresse o. Mais kala courrier ma arɗo ko ɗon arta. Jooni non si goɗɗo yii ɗon courrier, adresse, lettre goɗɗo, ari on adresse ɗon, tawata na a wolanaaka innde goɗɗo no waɗa e adresse ma on. Si ari ɗon lettre no wawi walaade ɗon, on tigi kañum kadi abandonna, parce que a anndaa ko mbo jeya lettre o. So waɗi ɗum non kadi ko erreur. Ko ɗum o yiyay woɓɓe no majjude programme adresse ji ɗin. Ɗon kadi koye wattan yili muraadu moƴƴuru. Prépare ɗon kadi kam buuɗi. Mi wowli, mi wowltike. Prépare. Na argol ngol tun. Na ɗin buuɗi ko jonte ɗon ɗon inno lanni ƴawde ka avion, c'est fini. Piiji buy no sabbi on ka laawol. Piiji buy ɗon hewde ka nder leydi ɗo. Allah non hoynan jama on kala miijiɗo argol no arira e no newori. E tawde kadi ɗon anndi kon ɗon kon tawde. Min ko ɗon objectif on ko préparugol mentalité mon on. Anndo wona on rêve américain mo en fof naneten siɗa Afrique, wona on tawata ɗo. Hay sa ardi ɗo e kaydi ɗa mari difficulté, en plus forte raison sa ari ɗo haray ɗa woni illégal e leydi ndin, ɗon o anndi haray haala hatti. Kono ɓay woɓɓe wano innirta non, mo kala e arsike mon, ko fii ɗum kala faalaaɗo arde mi torki Allah, Allah newna on tigi o ara. Kono annde non ɗon ardude o ton, aru tun jiifa on vide, prépare jiifaaji mon ɗin. Parce que o yii système o woni waɗde on, jooni woni business. No gasa kadi men wona ɗo jooni tun seeɗa nanon ka men Nicaragua inna, goɗɗo wata feƴƴude Nicaragua a yoɓaali o montant ɗo. Aroya ka men haa Mexique ka men wiya ɗum. Jooni non, si woniri ɗum ɗon, no wandi haray woni business, wandi haray miskino wata arde hannde kadi. Parce que hannde woɓɓe no yoɓude 10 000, 12 000, 15 000 dollars fii hewtugol ɗo. Woɓɓe kenen ko haa 20 000 fof hewtinta ɓe ɗo. Ɗo e ɓe waɗde ɗin prix ji fof. Parce que woɓɓe kam men e nder muɗum, ko ɗum woni woɓɓe annda, woɓɓe kam no yilteede. No yilteede, woɓɓe no arde haa Mexique ɓe yiltite. E woɓɓe goo ɓe yiltitede ka men haa wano Bogota, woɓɓe no yiltite haa El Salvador, woɓɓe no yiltite ka men haa Nicaragua. So tawi on annda, parce que ɗin ɗon embuscade ji fof no ka laawol. Si a yiltitaama non, a inni quand même a artita. Anndi kadi ko ma préparɗa économiquement, parce que ko ɗum ɓe nata, si ɓay tun a engagike ko ma hewta objectif ma on. Allah non hewtin kala faalaaɗo arde, hewta e jam. Wonɓe ɓen e laawol ngol e tawata o surprise ɗo nanngi ɓe, tawata ko ma tun ɓe yoɓa ɗin buuɗi ɗon. Buy no aani no wondi e nden annde no bloqué. Woɓɓe ni rewrunooɓe Brésil, ɓen kadi no bloqué. No bloqué e Bogota e tawde fii on non, ɓe hewti ɗon ɓen ɗo e ni ɓe waawataa feƴƴude ɗon ɓe yoɓaali mbuuɗi. Jooni non, si a yoɓii ɗi e Bogota ɗon, a yoɓataa ɗi e El Salvador. Ɗum ɗon kadi ɓe waɗi on coopération ɗon hakkunde maɓɓe, ɗa waawi ɗi yoɓude Bogota, ma ɗa waawi yaade yoɓaa ɗi El Salvador. Si a yi'ii ɗon non, ara non Nicaragua. Après, ɗon kadi non ko bus ƴettete, ɗon camion ɓe ɓeydi prix ji ɗin. On anndi wonaa sama kala, on anndi ko ma prépare ɗon. Jon ko ɓe finansude yimɓe ɓen, yo ɓe aru, woto on ƴettu perte jonnon ɓe. Sinon ɗon sonjay ɓe ka laawol. Yo ɓe aru prêt, parce que ɓe on ɓen tawde na yurmeteeɓe. Voilà, donc je pense que le message est bien compris. Soyez prêts et surtout, comme je le disais, à faire de l'adresse, évitez de changer vos adresses. Ou si vous changez vos adresses, c'est-à-dire l'adresse que vous donnez en rentrant sur le territoire américain, si vous donnez l'adresse de quelqu'un, rassurez-vous en changeant cette adresse pour mettre une autre adresse d'un autre quartier ou d'un autre État, changez dans le système de l'immigration, USCIS. Donc, ils ont une colonne où vous pouvez changer dans votre dossier, vous pouvez modifier l'adresse pour les faire comprendre que l'adresse que vous avez donnée en rentrant dans ce pays, l'adresse là n'existe plus chez vous, vous avez changé l'adresse. Comme ça, tout ce qu'ils vont envoyer, ils vont envoyer dans votre nouvelle adresse. Qu'est-ce que je veux dire ? Par exemple, toi, tu viens à New York, tu descends ici, tu veux quitter, tu veux aller à Atlanta. Donc, il faut les notifier que tu n'es plus à New York, tu es à Atlanta. Là, maintenant, ils sauront comment eux aussi s'organiser pourvu que tout ton programme soit du côté d'Atlanta. Mais lorsque vous vous taisez comme ça, vous partez au post office et notifiez là-bas que vous avez changé l'adresse, souvent, ils peuvent envoyer vos courriers dans votre première adresse. Et s'ils envoient là-bas, ça peut être compliqué. Et aussi, les gens qui donnent leurs adresses, pardon, soyez gentils avec aussi vos frères, vos amis et tous ceux dont vous avez donné l'accord d'utiliser votre adresse ou de venir chez vous. Parce qu'il y a d'autres aussi, ils peuvent recevoir des courriers des gens, ils s'en fichent pas mal, ils ne regardent pas, ils ne communiquent pas. Et si des fois la personne a une lettre importante, c'est pas bon. Regardez par exemple le cas du jeune Amadou Tidiane Diallo qui devrait, c'est-à-dire qui devrait passer devant le juge le 26 octobre 2023. Mais il s'est pas présenté. Et il paraîtrait que l'adresse que les autres ont, ils ont envoyé sa lettre de ce côté. La date a expiré, c'est-à-dire c'est du côté de Queens. Mais maintenant, les gens étaient à la recherche du jeune. Qui est ce jeune Amadou Tidiane Diallo ? Pour ne pas qu'il rate son rendez-vous. Mais finalement, il a raté parce que lui-même ne sait pas s'il sait là où sa lettre devrait venir. Et c'est très grave. Donc, voilà, on doit essayer de coordonner, vous devez essayer d'ailleurs de coordonner tout ça avec les gens qui sont prêts à aider pour ne pas que vous vous perdez. Qu'Allah aide tout le monde et tous ceux qui ont le rêve américain, qu'Allah vous guide dans vos pas et arrivez ici aussi, faites du sérieux. Arrêtez de faire des choses qui peuvent vous rattraper demain parce que quand ils mettent main sur vous, ce serait pas bon. Et qu'Allah nous protège, qu'il nous guide, qu'il nous évite vraiment tout ce qui est danger. Merci à tous et à toutes encore une fois. Était là, Tidja la puissance.